ni sa lesu mai na soqo e tiko kea na nona bai ni koli. Qo ira na koli ni ovisa. Au dau talanoataka na italanoa qo. Kevaka ni a lako na page ni Facebook ni Fiji Police Force, ni na raica tiko kina e dua na veibulu ni dua na koli a lako. Na koli ni Niusiladi mai cakacaka i Viti. E rogoci au vinaka. Mai vica ga na vula na nona cakacaka me mani mate na koli qo. Qai ratou sa mai nanuma na ovisa me sa bulu, qai kerekere i Niusiladi ni kua ni bulu me caka e dua na veivaqaqai vua na koli qo. Caka na veivaqaqai me matai se isevu ni koli me caka vua na postmortem. Sa qai postmortem taki na koli qo. Vale kei na vunimate, laurai sa qai vakau lesu i Niusiladi, sa qai tiko i Niusiladi. Me vakayacori vei koya na veibulu ka dau vakayacori vua e dua na ovisa ena gauna ni nona cakacaka. Baleta na koli qo e mate tu ena gauna ni nona cakacaka. Sa qai mai lako yani vei au e dua na ivola ki na force chaplain ni ovisa me na cakava na veibulu ni koli. A lako yani vei au na instruction. Au sa lai vakasamataka, e dau caka tu mai vei na veibulu ni dua na koli. Ena noqu itutu vakaitalatala, ka ratou kerea se rawa na dua na kena tiki ni Vola Tabu e rau veiwekani me rawa ni kila o Niusiladi ni laveti cake na nona cakacaka na koli qo.